Bienvenue dans notre mission Pisco Entertainment and Media. Turabaramukije, sangwa ikaze muri ikino kiganiro twabateguriye cuno munsi. Ubuherutse twarakoze nk'ico novuga ngira ngo ni nka episode, igice ca mbere, twavuga amateka y'intara za kera zahora zigize igihugu c'u Burundi. Twaraciye mu ntara zitandukanye, turababwira Uburundi ukuntu muri rusangi bwaba bwifashe, turababwira imico n'akaranga, turababwira intara z'Uburundi aho ziherereye, turababwira muri make amateka asanzwe agize igihugu c'u Burundi. Rero izo ntara za kera zose twarazihejeje, ubu dusigaje kubabwira intara zitanu nshasha, intara zagutse zisanzwe zigize igihugu c'u Burundi c'uno munsi. Ariko rero narabemereye yuko tuzoza turaja no mu bihugu bibanyi, tubabwira amateka n'akaranga biranga intara zimwe zimwe zisanzwe ziri mu bihugu bisanzwe bihana urubibe n'igihugu c'u Burundi. Aho ndavuga nk'igihugu ca Congo, igihugu c'u Rwanda, igihugu ca Tanzania n'ibindi tuzoraba tuze turabivuga. Hariho nk'ibindi bihugu tuba dukeneye kumenya amateka arangwa mu ntara zisanzwe zitandukanye zivugwa muri ibyo bihugu byabo. Rero uyu munsi nabateguriye amateka avugwa mu ntara ya Kigoma. Intara ya Kigoma muti yoba iri mu gihugu icahe muri bino bihugu duhana imbibe? Ukaba uri mushasha, urahawe ikaze mu kugira subscribe. Ugire subscribe kugira ngo wiyunge natwe muri buno bwami bwa Pisco Entertainment and Media. Umuryango wacu turashaka yuko wokwaguka. Rero uraza no kugira partage kugira ngo kino kiganiro gishikire abantu benshi bashoboka, nabo bamenye amateka arangwa muri iyo ntara mpejeje kubabwira, intara ya Kigoma. Rero reka tumire amateka gatoya, aturaje tuce tubabwira neza na neza mu idonido amateka arangwa muri iyo ntara ya Kigoma. 24 tegerezwa. Turasubiye kubaramutsa, sangwa ikaze mu idonido rero rya kino kiganiro. Nk'uko nari mejeje kubibabwira, uyu munsi ndabazaniye amateka avugwa mu ntara imwe iri mu gihugu kibanyi, igihugu ca Tanzania. Intara ya Kigoma akaba ari intara ihana urubibe n'igihugu c'u Burundi, kuko izi ntara zihana urubibe n'igihugu c'u Burundi akenshi usanga zifise imico imeze nk'iy'Abarundi canke nk'izirya ntara biba bisanzwe bihana urubibe. Kuko ugiye kuraba, hariho n'abahana bageni, ugasanga hariho nk'uvuye muri Kigoma agiye kurongorwa mu gihugu c'u Burundi muri Makamba, canke uvuye muri Makamba arongowe muri Kigoma. Rero ni nayo mpamvu uyu munsi nashimye kuzana amateka avugwa mu ntara ya Kigoma. Rero muri ayo mateka asanzwe arangwa muri ino ntara, turaza kuraba intara ya Kigoma aho itumbereye mu gihugu ca Tanzania. Turaza kuraba intara ya Kigoma imbibe bihana urubibe n'izindi ntara ziri mu gihugu ca Tanzania canke n'igihugu c'u Burundi. Turaza kuraba kandi imico n'akaranga birangwa mu ntara ya Kigoma. Inyuma yaho naho nyene turaza kuraba ikiranga intara ya Kigoma kidasanzwe ata n'ahandi woshobora kugisanga mu gihugu ca Tanzania. Kandi turaza kubona abantu bo muri Kigoma ukuntu babanye n'ukuntu bakira abashitsi, ni ukuvuga ukuntu bakira abavuye mu zindi ntara canke abavuye mu bindi bihugu. Turaza no kuraba no muri politike nk'uko twabirabiye muri za ntara z'igihugu c'u Burundi. Mbega intara ya Kigoma nayo vyoba vyifashe gute muri politike ya Tanzania? Kigoma iri mu burengero, aho bita muri west bwa Tanzania, ku nkengera z'ikiyaga kinini, ikiyaga ca Tanganyika. Ni imwe mu ntara zifise amateka akomeye cyane mu gihugu ca Tanzania, cane cane mu bijanye n'ubudandaji n'amateka y'akarere k'ibiyaga binini. Murumva yuko mu ntara ya Kigoma ari intara ifise amateka yisangije gusumba izindi ntara, ifise ico yoba yisangije. Intara ya Kigoma iri ikure y'umugwa mukuru Dodoma, ariko ikaba ifise akamaro kanini k'ubucuruzi n'imigenderanire hagati ya Tanzania n'ibihugu biyikikije. Murumva yuko intara ya Kigoma ari nk'inzira ikomeye cyane, isanzwe ifise akamaro. Ntabwo iri kure y'umugwa mukuru w'ubutunzi Dodoma, irafise. uruhara rukomeye mu vyerekeye ivy'ubutunzi mu gihugu ca Tanzania. Reka tuve muri ivyo rero, tuze tubabwire intara bihana urubibe n'iyo ntara ya Kigoma. Mbega muribaza muti intara ya Kigoma yoba ihana imbibe n'izihe zindi intara? Intara ya Kigoma ihana urubibe n'intara ya Tabora, ikaba iri mu burasirazuba. Intara ya Tabora ni intara iri mu gihugu ca Tanzania, ikaba iri mu burasirazuba canke mu buseruko bw'iyo ntara ya Kigoma. Intara ya Katavi nayo ikaba iri mu bumanuko bw'intara ya Kigoma. Igihugu c'u Burundi mu burengero bw'amajaruguru ihana urubibe n'igihugu c'u Burundi iri mu burengero bw'amajaharuguru, hanyuma igahana urubibe n'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, RDC, biciye ku kiyaga Tanganyika. Murumva rero neza na neza intara ya Kigoma ahantu itumbereye: igahana urubibe n'igihugu c'u Burundi, igahana urubibe n'igihugu ca RDC, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, biciye ku kiyaga Tanganyika, ikongera igahana imbibe n'intara zibiri zo mu gihugu ca Tanzania yitwa Katavi hamwe n'intara ya Tabora. Murumva yuko intara ya Kigoma ihana urubibe n'intara zibiri zo mu gihugu ca Tanzania, ikongera igahana urubibe n'ibihugu bibiri, igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero baravuga bati ico kiyaga ca Tanganyika gituma Kigoma iba intara ihuza Tanzania n'ibihugu vyo muri Afrika yo hagati. Murumva yuko ikiyaga ca Tanganyika naco gifise uruhara runini mu guhuza ibihugu vyo hagati muri Afrika hamwe n'igihugu ca Tanzania biciye ku ntara ya Kigoma. Reka tuve muri ivyo rero vy'imbibe, tuze mu mico n'akaranga biranga intara ya Kigoma. Abantu bo muri Kigoma barangwa n'iki? Abantu bo muri Kigoma barangwa no gukunda amahoro. Muri Kigoma abantu baho barakunda amahoro, barifuza yuko bokwama mu munezero w'amahoro, nico kiranga abantu b'aho hantu. Ubugenzi no gufashanya, barafashanya cyane. Abanyakigoma bunze ubumwe, niko nobivuga, n'abantu bafashanya cyane hagati yabo barafashanya. Nta muntu yoshobora kumererwa nabi kandi hariho mugenzi we yoshobora kumufasha. Ibyo rero navyo bikaba biri mu biranga akaranga k'intara ya Kigoma. Kwakira neza abashitsi, abantu bo muri Kigoma barakira neza abantu b'abashitsi, ni ukuvuga ba mukerarugendo. Mu gihe ba mukerarugendo baba bamaze gushika mu ntara ya Kigoma, barakirwa neza. Imico yaho irimwo indirimbo gakondo, ni ukuvuga indirimbo zijya z'akaranga, hakabamo imbyino n'imigenzo ihuye n'iy'Abarundi n'iy'Abanyekongo kubera amateka n'ubusabane bw'akarere. Nari nabivuze yuko intara ziba zihana urubibe n'igihugu kanaka, akenshi usanga ugiye kuraba imico, usanga imico ari nka co kimwe, usanga naho byoba bihushanije bidari kure na kure, kuko nk'abantu basanzwe bari nk'ahantu hitwa kumunanira, usanga bose bavuga Ikirundi, usanga bagenderanira, usanga badugura mu masoko yo mu gihugu c'u Burundi, hajya ku mupaka, usanga n'Abarundi bagenderanira, usanga bahana abageni, ugaza usanga n'imico ntiri kure na kure, usanga imico iri hamwe na hamwe. Indimi zivugwa cyane ni Igiswahili, ururimi rw'igihugu, n'indimi za kavukire nk'Igiha, Ikibembe n'izindi. Umva, izo ni indimi zisanzwe ziri muri Kigoma. Hariho Igiha, hakabaho n'Ikibembe, hakabaho n'Igiswahili. Igiswahili coco ni ururimi rw'igihugu ca Tanzania. Reka tuve muri ivyo rero, turabe ikiranga intara ya Kigoma kidasanzwe muri Tanzania. Ikintu kidasanzwe kiranga intara ya Kigoma kurusha izindi ntara zo mu gihugu ca Tanzania, hariho ikiyaga ca Tanganyika, kimwe mu biyaga birebire kandi ikiyaga kirekire ku isi cane. Ico nico kintu ca mbere coba kirangwa mu ntara ya Kigoma atahandi wogisanga mu zindi ntara zigize igihugu ca Tanzania. Hariho umugwa w'amateka ya Dr Livingstone hamwe na Henry Morton Stanley. Murumva yuko ico kintu naco ari ikintu kiri. Mu ntara ya Kigoma, ikintu kidasanzwe, ikintu atanahandi wogisanga mu gihugu ca Tanzania. Hariho ivyambu vya Kigoma Ujiji bifasha mu bucuruzi n'ingendo zo mu kiyaga. Murumva yuko ico naco ari ikintu c'ingenzi, ikintu kidasanzwe kiri mu ntara ya Kigoma. Kigoma ni intara ifise amateka akomeye mu gukoronizwa no mu bushakashatsi bw'abazungu. Urumva ako kantu, reka ndagasubire mu Kigoma ni intara ifise amateka akomeye mu gukoronizwa no mu bushakashatsi bw'abazungu. Aho nta kintu bashobora kurenzako. Murumva yuko iyo ntara ya Kigoma ari intara y'ubutwari, maze kuba iri ifise ayo mateka, muca mwumva yuko ari intara nayo idasanzwe mu gihugu ca Tanzania. Reka rero tuve muri ivyo, tuze turabire hamwe abantu bo muri Kigoma babanye gute, bakira abashitsi gute. Ivyo nivyo ngomba ndababwire. Mbega abantu bo muri Kigoma babanye gute ubwabo, canke bakira abashitsi gute? Abantu bo muri Kigoma barabanye mu mahoro. Kuvuga abantu bo muri Kigoma babanye mu mahoro, nta gucana canamwo, bose babanye mu mahoro, barafashanya mu buzima bwa misi yose, barakira cyane abashitsi, cyane cyane abava mu Burundi na Kongo. Abashitsi bahabona amahoro, ubugenzi n'uburyo bwiza bwo gufashwa mu bikorwa by'ubudandaji, cyane cyane ubukerarugendo. Nico gituma Kigoma iba imwe mu ntara zibarizwa n'abimukira benshi. Murumva muri Ikigoma ukuntu vyimereye, barakira ngo Abarundi benshi, bakakira n'Abakongomani benshi. Rero murumva ico naco ni kimwe mu biranga intara ya Kigoma, intara iri mu gihugu ca Tanzania. Okay, reka tuve rero muri ivyo, tuze muri politike y'igihugu ca Tanzania. Mbega Kigoma yoba ifise uruhara muri politike y'igihugu ca Tanzania? Reka ndabibahe rero. Muri politike naho, Kigoma ni imwe mu ntara zigira uruhara rukomeye mu matora. Murumva yuko hageze amatora, intara ya Kigoma idasigara inyuma, iri mu ntara zishobora kwitabira amatora ku bwinshi cyane. Abanyagihugu baritaba cyane amatora. Intara ishigikira cyane ugukomera kwa leta ya Tanzania n'amahoro. Abashingamateka benshi b'igihugu ca Tanzania bakomoka canke barigeze gukorera muri Ikigoma, bituma igira ijambo rikomeye mu mibano ya politike y'igihugu ca Tanzania. Murumva ibisanzwe rero bidasanzwe mu ntara ya Kigoma iri mu gihugu ca Tanzania. Nababwiye byose, ngira ngo mwashoboye kubyumva. Murumva rero mu gihugu ca Tanzania ibisanzwe birangwa mu ntara ya Kigoma ahanini ni ivyo twashoboye kubatororokaniriza, ariko si kuvuga ngo bino onye tuba tubazaniye. Urabona ni video bimaze nk'iminota 15, ariko amateka asanzwe agize akarere kaniniya nk'akajya k'intara ya Kigoma ntitwoshobora kubivuga muri ino minota 15. Nk'ivyo tubazanira ngaha ni ukugira ngo tubice ku masonga, bibe nk'incamake, kuko intara ya Kigoma isanzwe ifise amateka menshi, kandi si no kuvuga ngo ni amateka gusa, hariho n'ukuntu tugomba kubategurira ikiganiro zoyaga n'Abarundi bari mu gihugu ca Tanzania basanzwe bakorera imirimo yabo muri Kigoma, nabo batubwire ukuntu basanzwe babanye n'imvukira za Kigoma, ukuntu bafashwe n'abanyagihugu canke n'ukuntu bafashwe na leta y'igihugu ca Tanzania. Rero ikiganiro cacu reka tukigarukirize ngaha, n'ivyo nashoboye gutororokanya. Psikologe niwe yariko arabashikiriza akino kiganiro, ni nawe yari yanakibateguriye. Naho ubutaha mu kindi kiganiro. Ukaba utari bwagire subscribe, urasabwe kugira subscribe, kandi ukaba wakunze na kino kiganiro kigufasha kumenya amakuru n'amateka yo mu karere, urasabwe kugira like, ufyonde kuri ako kantu kameze gutya, ufyonde ko uzoba uhejeje, hanyuma ugire na partage kugira ngo abandi nabo bashobore kubona ano mateka arangwa mu ntara ya Kigoma, intara ihana urubibe n'igihugu c'u Burundi. Uraza no kugira commentaire, ushiremo aga comment. Ushobora kuba warabaye muri Kigoma canke uri muri Kigoma canke uzi ayandi makuru twebwe tutashoboye kuvuga, uyadusangize ngaha muri commentaire, uyashire muri commentaire kugira ngo abatari babizi nabo babimenye. Rero nivyo, Imana ibahezagire. Naho ubutaha mu kindi kiganiro. Psychologue ndabasezeye, thank you. Barundikazi, ivyo.